Praise the Lord. Praise His holy name, for He is good all the time. I thank God for this opportunity to sing my own composition, and I praise God for His guidance with the Holy Spirit. The song is written in Ilocano language. In English translation, this is all about God's blessings running after those people who obey God. If we keep God's commandments, His blessings will run after us. Kung ating tutuparin ang mauutos ng Diyos, ang Kanyang mabiyaya, ang Kanyang mapagpapala ay hahabol sa atin. Nutong palem bilbilin ti Diyos, ket suruten pagayatan na, dagiti bendisyon kamakaman naka, pudno mapasamak dayta. Nutong palem bilbilin ti Diyos, ket suruten pagayatan na, dagiti bendisyon kamakamen naka, pudno mapasamak dayta. Naimpuswan atong palem dagiti bilbilin ti Dios, tapno dagiti bendisyon ket kamakamen naka. Naimpuswan atong palem dagiti bilbilin ti Dios, tapno dagiti bendisyon ket kamakamen naka. Ket kamakamen naka. Ket kamakamen naka. Amen. Madaydayaw ni Apo Dios. Praise God. Praise the Lord.